سلام تخطاطلت نايس channel كما يكملكم كما تخونوا سناي كتكونوا وتر مني تايو لومي حيزه يا غريبه زلو خارستي مچم زخوني يرتراوي كل غزي ابقل كفالنا يمرونا زلو استفلالي وغناتنا اثيوبيا دما صصني حز مصنا حبريتان قسقستان يخون بلن خلنا وي كاز قسقسا كحيلي نسو دما ابز قرباوان برايم مينستر ناي هاجر اثيوبيا ابي احمد اثيوبيا اب جمجم بحري وين ودب نمتقام اتخفلو زلا واغا بخمس قصلا يكلنيو سلازي انفستر يزارب نيرو يزبل حبريتا رينا سلازي اثيوبيا وي بسلاماو منغدي وي دما بحيلي كالا مرات كدليا زبل زربا وطي نيرو ابي خميلو الوديا يبلون اس زبلو زلا كابي كما تزخل انت زي لو خنتاي كغبر متخاله اثيوبيا خنزت تبلو زلا حلمين متكبار اعمل لواديو ናይ ውሽጢ ዲፕሎማስያታትን ተንተንትን ከምኡ ድማ ናይ ደገ ሓይልታትን ክሪእዎ እዮም ኩነታት እዚ ቨሪ ኢንተረስቲንግ ስቶሪ ክንርኢና ላይ ግበርዋ ነፍስ ወከፍ ድማ ከገድስ ዝኽእል ሓበሬታ ዘፍርህ ጥራይ ዘይኮነስ ሓበሬታ እውን ኣሎ ብዙሕ ፅቡቅ ነገር ክንመሃረሉ ንኽእል ኣሎ ነዛ ቪድዮ ፕሊዝ ኣቕል ጌርኩም ክሳብ መወዳእታ ስምዕዋ ኣነ እውን ኮንቴክስት ናብኩም ክኸይድ መጀመርያ መጀመርያ በዚ ክፋል እዚ ክንጅምር ኢና ሌትስ ጎ and let's start now እዚኣ ኣገዳሲት ቪድዮ ኮይና ረኺበያ ዘለኹ مكتتال لايك مكبارنا بهم قدفو نجمر. The Ethiopian Prime Minister says his landlocked country will get direct access to a port. Abiy Ahmed wants to increase economic growth, but how far is he prepared to go? And what could Ethiopia's neighbours offer? This is Inside Story. Okay. Hello, welcome to the program. I'm Adrian Finnegan. Ethiopia has been landlocked since Eritrea gained its independence in 1993. For 30 years, it's been dependent upon its neighbours, especially Djibouti, for access to ports and international shipping routes. Ethiopia's Prime Minister Abiy Ahmed says the high costs are unsustainable. He's reportedly said that Ethiopia will secure direct access to a port peacefully or, if necessary, by force. What does he mean? And what are the implications for neighbouring nations? We'll be discussing all of this in a few moments with our guests. But first, a report from Victoria Gatenby. The port of Djibouti. So, እቲ ዘረባ ኢትዮጵያ ብቁጠባ ካብቲ ድሕሪ ኩናት ናይ ምስ ኣክል ትግራይ ዝነበረ ተጻቦ ሰላም ካብ ዝኸውን ቁጠባ ናይ ኢትዮጵያ ክትንስእ ጀሚሩ ኣሎ ዕቤት ናይ ቁጠባ ማለት ድማ ኣብቲ ባሕሪ ንምጥቃም ኣገዳስነት ኣለዎ ክሰድድን ክትወስድን ማለት እዩ ስለዚ ኢትዮጵያ ገጅፍ ዋጋ ኣብ ደገ ባሕሪ ንምጥቃም ትጥቀማላ ትኸፍላላ ስለዚ እዚ መንገዲ እዚ ክቕፅል ኣይክእልኒ ሓደ ውሑስን ዘዋፅን መንገዲ ክንመርፅ ኢና እዩ ዝብል ዘሎ ኢንቨስተርስ يزارب زلو بتخكل إيل ودي يبلون كمان كسمعين الله رينا اتزبلو زلو جن بسلامة من قد تزبلت أنت زي لما بحيلي كابمن بخمي نكتاترج. Djibouti is situated on one of the busiest shipping routes in the world. 95% of Ethiopia's imports and exports pass through here. Ethiopia has been landlocked since Eritrea gained independence in 1993. The port of Assab handled 2/3 of Ethiopia's trade for 5 years until war broke out between the neighbours in 1998. Since then, it's relied on other ports in the region. Ethiopian Prime Minister Abiy Ahmed says the status quo is costly and unsustainable. He wants Ethiopia to have a port of its own. So, كلنا خم نفلتو دحرنا صنتنا إيرترا تسعة سنين يمزو زلون كاب تسعة حدا جميرو إيرترا نصنتها كاب تركب إثيوبيا أفدق بحر كم زي بالله خمس خونت السترايزي كأكل دما دحرنا صنت نتي ودب عصب بفلاي كلت سوسة ميتاوي توي كسان همش ميتاوي أتاوناتو ويكوتس أيناتو ودب عصب يمزو تقامن يرام سلازي زعبي أفتق بحرناتو بغي بحر بعصبني نيرو دحر كونتات ናይ ኤርትራን ኢትዮጵያን ኣብ 98 ግን ነዚ ገዲፎም ብሙሉ ናብ ወደብ ጅቡቲ ኸይዶም ኣለዉ ወደብ ጅቡቲ ኣዝዩ ንእሽተይ ጥራይ ዘይኮነ ኣዝዩ ክቡር ድማ እዩ እዚ ድማ እዩ ብከምዚ ነገር ክንቀፅል ኣይንኽእልን ኢና ኣማራፂ ክንደሊ ኣለና እቲ ኣማራፂ ድማ ብዝኾነ ይኹን ዋጋ ደስምዒ ዝዛረብ ዘሎ እጅቂላታት ክዛረብ ወይ መጀመርያ ግን እንታይ ማለት እዩ ክንሰምዕ ኢና He reportedly told a meeting of investors and businessmen last week that Ethiopia will get a port by peaceful means, but if that fails, it'll use force. In a bid to tap into shipping routes, the government's recently started negotiations with its neighbours and has reportedly offered Eritrea a 30% stake in the national carrier in exchange for direct access to its port. So, ብዙሕ መንገድታት ምስ ጎረባብቲ ሃገራት ምስ ጅቡቲ ብዓብዩ ዝሰርሕ ዘሎ እዩ ምስ ኬንያ ምስ ሶማልያ እውን ፈቲኖም ነይሮም ምስ ሱዳን ብዙሕ ፈተነታት እዩ ዝካየድ ዘሎ ኣብ ደገ ባሕሪ ዳይቨርሲፋይ ንምግባር ወይ ከዓ ብዙሕ መንገድታት ንምፍጣር ምስ ኤርትራ እውን ኢሎም ነይሮም ወደብ ናይ ኤርትራ ወደብ ንኽጥቀሙ ኤርትራ ድማ 30 ሚታዊት ዋንነት ኣብቲ
من قد أير إثيوبيا إيرلاينز برك خلوا سلزي الزون كم حساب قريب نيريو نيرترا مالتك ساب كندزي الدلونات نيروا مليونيرم صبغ دي صبغن كيلا تدحرك زاربو اليوم مجمريا قد انتاي كم زغبر زبر دبلوماسيات كابز وصاي انتاي سلسترخ بي حجي ابناي كال قانقواتي زلو كنرينا. Ethiopia has one of the fastest growing economies in the world. In its 2023 World Economic Outlook, the International Monetary Fund predicted GDP will increase 13.5% this year. But the government says ኢትዮጵያ حركاتهم بقطف عبيز نبركو طباتات ابز حلف عمتات رادي كنا حجو اندحر بانديميك اندحر سلامن قطباناتهم كابتي سرع شوعته 6% عمز عبيز نبر حجي ب 10% كعب كم زغل IMF حبيرو لي بلنا له مبزحت غزي نا IMF حبريتا بانفسترسنا عالم كريدبل ويكا زمن حبريتايو غلغل سبات كيامنو خليم جد بانفسترس عملوا عالم زلو زمن حبريتا بزعب هاجرات كونكولو تن هاجرات زبلو زي كوني IMF project زغبرو يزبحال نغطلج. Development is being held back. It seems determined to address this, something neighboring countries will be following closely. Victoria Gatenby for Inside Story. ሕብረተሰብና ንክغير ነፍስ ወከፍና ክንክተሎ ዘለና ካብ ኤስያውያን ብፍላይ ካብ ቻይናውያንን ህንዳውያንን ክንመሃሮ ዘለና ዝዩ እዚኦም ሕብረተሰብ እዚኦም ነፍስ ወከፍ ሳንቲም ኣብዘይ ቦታ ኣይትወድቕን እያ ዘይድልዮም መጋየፂ ኣይገዝኡን እዮም ገንዘቦም በኣገባብ ይሕዝዎ ኢንቨስት ይገብርዎ ስቶክ ማርኬት ከምኡ ክሪፕቶ ኣዝዩ ኣገዳሲ ኣብዚ ካልኣይ ንሶምን ደቆምን ኣብ ትምህርቲ ብፍላይ ድማ ኣብ IT ኣብ ኢንጂነሪንግ ኣብ ቢዝነስ ዝለዓለ ተኩረልዎም that's why ድማ ማይክሮሶፍትን ጉግልን ብህንዳውያን ከምኡ ናብ ካልእ ኤስያውያን ዝመርሑ ሳልሳይ ድማ ነፍስ ወከፍ ዘለዎም ገንዘብ ኣብ ዓዶም ገዛድዩ ቢዝነስ ብምህናፅ እዮም ዝዓብዩ ነዚ ክሕግዝ ዝኽእል ዝተፈላለዩ ፕሮግራም ኣለና ከምኦም ንኽንዓቢ ክንክተሎን ክንመሃሮን ዘለና እውን እዩ ስለዚ ተጠቀሙሉ ይብለኩም thank you very much. So let's bring in our guests for today's discussion. From Addis Ababa, we're joined by Kamal Hashi Mahmoud, a member of the Ethiopian Parliament. In London is Martin Plaut, a journalist specializing in the Horn of Africa. He's also a fellow at the Institute of Commonwealth Studies at the University of London. And from Washington, D.C., we're joined by Kwaku Nwama, who's a senior lecturer. So, Celeste Kilatat, Hari Abalai Baitona Ethiopia, Kulli Abzi, the panelists, Kale Martin Plaut, Bizaba Mebrag Africa, come experts Gilatio, Komudima, Na America Kilawun, Celeste Azio Magadas Sabatina Henry. So let's start straight. And chairman of the International Peace and Conflict Resolution Program at the American University. Gentlemen, welcome to you all. Kamal Hashi Mahmoud, let's start with you. Let's clear up something right from the start. Did Abiy Ahmed actually say that he'd get access to a port by peaceful means, negotiation, or by force if necessary? And if he did make those remarks, how seriously should we take them? قدامي تحطوني نتيجة إثيوبيا ودبلومات انتهي بلا حطله مجمريا أبي نسز بحال زلق عنقوا تتكلم لدي إيلوديو بسلامة من قدي أفضل بحرك نركم كفتنا تزيل لدي محايلك انت كابينا إيلودو أي بلن بلله زيان اسمع مجمريا وانياتو إيلودي أكتب هلا كل تعينات ما تصن سمعنا. Thank you for this show. I know it has been reported by Captain Beris that the country has stayed by force or peace. I never heard of that in any of his speech, and I don't even expect that from the Prime Minister, and I don't think that is true. It shows everything that we do since the country leadership that doesn't show that he goes for force. He's been working with all the neighboring countries in ending peace, cooperation, and also win-win relationship because with all the neighboring countries. So the diplomat na Ethiopia we kabal baito na Ethiopia tablalo እዚ ዘረባዚ ክዝረብ ሰሚያለሁ ها ሚዲያ بتخكل كابافي سمعكون ወይ ካብ ዝኾነ ይኹን በመንገዱ ዝወጽ ሓበሬታ ከምኡ ኣይ ሰማዕኩን ካብኡን ክጽበየ ዝኽእል ቋንቋ ኣይኮነን ይብላሎ ምኽንያቱ እዚ ዓይነት ቋንቋ ክትቀም የብሉን ከም ዝበሃል ኣገባቡን ስለዚ ካባፉ ኣይ ሰማዕኩን እቲ ኣባል ባይቶ ይዝብል ዘሎ ግን بتخክል ኮሚዲ ኣይኮነን ጽንሂሉ ካለ ኤክስፐርት ገልጸልና ይስማዩ Ethiopia, we don't share borders, we also share nationality. A lot of ethnicities who are Ethiopians, we do have the same community in the neighboring countries. So there is no way the force should be an option, but the necessity of the force is very clear and crucial. And I think the government should find all the peaceful means that we can really make sure that Ethiopia can also access the port to make sure that the growing nations of Ethiopia now like more than 120 million will be a better economic growing. All right, Martin. So Tablolo. Yes, تأجداسنا نتاف دقة بحري نكون طبعاً نتيجة كايرانا أزياء أجداس مخانو أي سحتوني ردوا يسوع
ግን ምስ ጎረባብቲ ብኻል መንገዲ ክርከበሉ ዝኽእል ዳምበር እዚ ካብ ፕራይም ሚኒስተር ወይ ካብ መራሕቲ ኢትዮጵያ ክበሃል ዝኽእል ተኽእሎ ክበሃል ዝግብኦ ይኮነን ካብኡ ዝፅበዩን ኣይኮነን ቅቡል ኣዘራርባ እውን ኣይኮነን እዩ ዝብል ዘሎ እንተዘየሎ ኮይኑ ዳ ካበይ ዝወፅእ ሓበሬታ እዩ ዳ ኣብ ዜናታት ናይ ኢትዮጵያ ብፍላይ ብዝተፈላለዩ ሚድያታት ናይ ኢትዮጵያ ክገማዳሕ ዝፀንሐን ናባል አልጀዚራ እውን በፅሒ ዘሎ እጅ ንስማዕ ብትክክል ተባሂሉ ኣይተባሃለ What do you make of this? Is this the kind of thing that Abiy Ahmed would say? And if he did say this, perhaps he was misinterpreted? ማርቲን ፕላውት ዝሕተ ዘሎ ብትክክል እዚ ቋንቋ እዚ ካብ አብይ ኣሕመድ ክወፅእ ዝኽእል ቋንቋ ኢልካ ተኣምን ዶ ወይስ ብጌጋ ዶ ተርጉሞሞ ይኾኑ ኢልካ ትሓስብ ይብለሎ ንስማዕ እንጂ Well, it is possible that he was misinterpreted, but quite frankly, if you have the media in Ethiopia reporting this and it's incorrect, you would expect the Ethiopian government to put out an official statement saying, no, this is wrong, this is not what we believe. And that's very, very important. Prime Minister Abiy ዝበሎ ምናልባት ብጌጋ ተተርጉሙ ክኸውን ዝከኣል እዩ ይብላሎ እንድሕርስ እንተዝኸውን ነይሩ እቲ ኩነታት ግን እዚኣ ፅቡቅ ጌርካ ሰብሉላ ከምኡ እንተዝኸውን ነይሩ እዚ ኩሉ ሚድያታት 10 ግዜ ብዛዕባኡ ክዛረብ ከሎ ቤት ፅሕፈት ናይ ፕራይም ሚኒስተር እዚ ጌጋ ሓበሬታ ኢሉ ንዑ ዝቃወም ኣብ ዝኾነ ይኹን ሓበሬታ ክዘርግዕ ይኽእል ነይሩ ስቕ ምባሉ እዚ ንባዕሉ ምስቲ ሓበሬታ ዝሰማማዕ መንገዲ ከም ዘሎ ወይ ድማ እቲ ዓይነት ሓበሬታ ኣብ ሚድያ ክወፅእ ድሌት ስለ ዝተነበረ እዩ ዘስምዕ ዝብል ኣርጊመንት እዩ ዘለዎ ኣይ ቲንክ መብዛሕትና እውን ኣብዚያ ነጥብዚያ ክንረዳዳ ንኽእል ኣብ ልቡ ነርና ዲ ኣብቲ ቦታ ዝነበረ ዝረኣዩ እንተሎ ክነግረና ክእል ግን ብሓፈሻ ኢልዎ ዝብል ብትክክል ጭብጣ ይረኸብኩን ኣለኹ ኣነ እውን እንተኾነ ሚድያታት ናይ ኢትዮጵያ 10 ግዜ ከም ክብሉ ከሉ ንዖምትን ከብሎም ኣይክእልን ናፃ መሰል ከልዎም ክእሉ እዮም ክዛረቡ እቲ ቤት ፅሕፈት ናይ ፕራይም ሚኒስተር ወይ ንሱ በዓሉ ግን እዚ ነገር እዚ ካብ ሓቂ ዝረኣቐ እዩ ኣካይዳናን መንገድናን ምርጫናን ኣይኮነን ክብል ይኽእል ነይሩ ኣይበለንካ ክሳብ ሕጂ ዘሎ So I think we have to assume that he did say it. I mean, frankly, it is slightly unhinged. It's interesting. We've just come through a war between Eritrea and Ethiopia combined just against the region of Tigray, and they weren't able to defeat the Tigrayans. They had to end up with a peace agreement, which was on both terms, shall we say, the terms of both sides. So the idea that the Ethiopians are going to project force and defeat who? Eritrea? So taiblallo kam tawassa khadma wala anta ilwo anta ilana abnat won بيناي حيلو يكمل مالتيو إثيوبيا أمس حلف وان مس تايمتاني إثيوبيا مس إيرترا خوينا أنصار تجراي نعمت لليونز خوين أب جنبار ناي سمين تجراي أب سمين إثيوبيا إذا كايز نبري نوع خمان كسر أي كعلن تي إثيوبيا من إثيوبيا ويا كسر إثيوبيا نتبوتا تون أكو عصر أي كعلن بسلام أو من قديم على برغيبو سلزي أبز بوتازي أب حد كفالنا إثيوبيا زلو بناي دقة حجزات نتحجز كون زي تخالسي أنت أرمني خواجع نماني خدك نماني خسعر نيرترا دي خورر نجبتي دي خورر نعبري حتى والله سلزي إيكونوميكالي لوجيستيكالي ميليترالي كل تكونات تاريخية بجاكاتني بوليتيكاوي أجندة ويكا نتي بزربا حيل خان مجلس كينوك خيز خلا يكونن قبلنا نسمعه Djibouti, Kenya, Somalia, Sudan, I don't know, but it seems pretty unlikely. I think it's just one of those things that he might have said off the top of his head. قال نمانيو خاطك بحيل انت خوينك كامنيو كابيتراديو كابيتوبياديو كاب صومالديو كاب كينياديو كاب سودانديو كابي كون زو نبعلو نصورة يكون انت حبريتا مالك. Yeah, when I meant misinterpreted, could he perhaps have been talking about economic force? I mean, there he is in charge of an economy which has got 13.5% predicted GDP this year. A growth of yes, but one's got to be a bit careful of that figure because that figure really is a rebound from the war. I mean, the growth rates are probably only about 7 or 8% a year. I mean, they're still substantial. They're very good. منال بعد فورس كمل كله إيكونوميكاو حيلي كتبع وتهدروا يكونس كتبع حيل ما له تدخل مهنياته إثيوبيا عن طرز هنا أبتي زوبا حيال إيكونومي زلوا ويكا حيال نبيت زعب زلوا إيكونومي 10% حيالي سلو ما له تدخلني لو نو أبو كتك على كابل مارتن بلاوت of course critical نا إثيوبيا جن تحبريتاناتو بزو كونتكست زود كن وصل غلنا كارلوتون زلوا تبلالو 10% خوين زلوا دحركوينا تعطي إذن بري إيكونومي سلزق فضل زلوا بسرعة جروز نات شو 10% جن شو 10% نا تشاينا درجة بيتي سلزي شو 10% أبزل لنا عالم أزياء قداس درجة بيتي سو وحدات أجرا زلوني ولا شو 10% وين أقداس نتهلو جن كم ما نتدخل نسمع يج. Growth rates and Ethiopia certainly needs to have access to the sea. I'm not arguing about that, but there's no need to go around demanding it by force. I mean, there's no reason why anybody would deny him. تمليسو تبلالو إثيوبيا أفتك بحر كم زي ليا زخون السبز زكامن أنصار زخون يلن أفتك بحر يدليا تهاجر بهاجريا نفس أفتك بحر مبعوث من قدا يدليا
وتحتاج بحيل بجونس كروبي كا أبترجعوتي خمزراب ويكا عالم أبتجوتي خمزراب جن أقدر نزلوي مثلاً نبلاد. What do you make of it? How seriously should we take Abiy Ahmed? I just hope that for his own sake and for the sake of Africa that he was just joking or that he was misquoted because there's no way that he could grab somebody's coat and get away with it. It's not going to stand. It would trigger international and regional sanctions right away. And Ethiopia doesn't need this time. So, I hope تصفاي قبر كاب عف مليء وكون ويكا يوازن يركون serious تخونه حكي أب نبي حككم حسابي يكونن نسل إثيوبيا نسل أفريقيا مخنيات إثيوبيا تمالك كوج كما يجلا كما يسأنيها حج سلام ترى بيقول لسه تصفاز قبر زلو بز بلو زلو من جدي بفصل كسر حكيني نحن هاجر ورير حزو أب علم الخاوز متصخل الجدادات كعلون بفصل كسر زي كيري نابله هذا عبد دبلوماسي زار بنازل نسمعه. Type of disruption anymore. After the war, they've got a lot of work to do, and he doesn't need this kind of disruption. So who, Kwaku, would these comments have been aimed at in the first place? Eritrea, perhaps, or a domestic audience? I mean, if it was Eritrea, I thought relations were on a much better footing with Eritrea since the... منال باتيلون تخوينو خلنا نمن مالو تخون حيلك بالكلس ناديز أنفة تخون منال باتني يرترا تخون سلام فتيرو مالو كلتيم حجرات نبلاس منال باتنا بيرترا أنفة تخون يلو of course critical حتى له نسمع يهج. The 2018 peace deal. It can only be for domestic consumption because there's nothing to be gained from threatening any of his neighbors. Eritrea, he has good relations with Eritrea. The relationship is not exactly where it should be, but if he has hopes of using Assab, which is probably the port that they want to use to export some of the stuff that's coming out of central Ethiopia, he cannot be threatening them. He's already trying to renegotiate deals with Djibouti, which is a place where he needs. So انتهي بلالو منالبات مسير ترى تخينو هذا كابتن مود بالمود تكملوا زنبرو جبتيو سلازي مسير ترى هذا تبوز خنا زندنا قاجميرم تلو هجقا كم تز جمرو قينا يراني زلقين مسير ترى وكاب حسب ندحرو قينو دبلوماسياوي منجدي دعلو خبر زخلنبر بوتعدراوي ككبر تبو حسابا يكونني بلالو تقبتيلون تازب لازلو نوشتاوي سمعتات ويكا قال وقناتنا إثيوبيا انه أبغونون مقبار داي كون زخلنبر internationally ويكا أبغرو أبتخاب بمفرح كما تزخل نجار يلن بلالو الجسم عواق انت قلت لا حق تخينو كساب كندين عقد أهم تخلون. To focus on it. He's getting all these other deals going with Kenya, trying to develop a port, Lamu, and even Sudan. Talks were started with the regime that has been ousted in Sudan. Those are the kinds of things that he needs to be doing. If he's doing this for domestic consumption, it's dangerous. And it can also lead to unintended consequences inside of Eritrea itself. The regime in Eritrea is unpredictable, and they can seize on such comments to try and build legitimacy by muscling out some of the actors that they think in league with the government in Addis Ababa, even though they themselves seem to have worked out their relations because they have a common enemy in the TPLF, in the Tigray nationalism. But this can be dangerous on both sides. So تايبلو منالبات نوشت أو جل كفالات ما حقوا استجابرك هون خلي زين حتى جنيايم منقص أبي افتراض ولا منقصون نبعلو حتى جنيا أكايدا كل وزخل ويمرجعات كل ويخل نعمل أوش إثيوبياتيو منالبات أمزح حلف عمد حدا كل يوم سرعتنا منقصنا أبي يكون منقص يرترا حدا سلاعين يروم سدما TPLF يبلعلو سلازي أزنا قرات قام قخ جمرت جميرو ماتين السون أوش إثيوبيا منقص يرترا أوش إثيوبيا مسجل وجنات بمخان نتي نايتوبيا كونتاتون حدا جنيا كون خلينا تنقروا تراي كونس نيتوبيا نبعلاون أو حدا جا كبت حزخل كونتاتيو نبلي كنتسالو. Kamal, I mean, picking up on what Kwaku was saying there, can Ethiopia afford a military conflict right now? I mean, if it came to that over report, we're all saying that possibly it wouldn't go that far, that the Prime Minister's comments are to be taken with a pinch of salt here, but Ethiopia just simply can't afford it right now, can it? أكيد أستحتو. منالبات تلبلو زلنا يكونن خونجن أنت خوين منالبات إثيوبيا تتبلو أبز بلو زلو ناي وجه من قد وي حيل من قد كبار صهينو أعم خلنا وادي إثيوبيا نزل 5 عينة وجه نخط مرح وي 5 عينة وجه نخط ويس أعم اللوادي يلو نزي أبال بايتون إثيوبيا حتى له. Well, I don't think the issue is affordability. Ethiopia doesn't need a conflict. No, the interest of Ethiopia is no time that Ethiopia has been aggressive or has started any war. The war it had so far been kind of defending its sovereignty and defending the nation. So I don't see why we assume it. Like earlier, Marcus said, let's assume the Prime Minister has said, by force. You can never say that.
as you know, the other guests say, it's a very dangerous thing, and nothing going on at the ground now can justify the expansion of states. Look at all the connections. We're offering electricity to neighboring countries. We're giving water to neighboring countries. You can see a lot of agreements happening with all the regional countries. I don't really see where this is coming. Everything the country has been doing. So تابلالو زخونه يكون قمت أسامش ممكن قبري بلان إذا كون أي كلني بوجز بحال نجار كون أي كلني إثيوبيا دماغ تاريخها نفسها لما كل خالبر متكع إلى تبقي سايت فلتنيا يبلا لك ما بالنا بايتو أيضا تاريخ إثيوبيا مخمي يريو أبي يفترقن كم خمسين نبرة الرأينا فلوتيو بحفشة جن بلالو إذا كون أي كلني إيرترا إثيوبيا مسكالات سلام من قد كلا عين بروجكتات ناي إيكونومي ناي كلن نحسبت كلا حجي بوجيل كا بفلسو تقبلنا زي بالزربايو عقل لو هذه بلا كمان كم حتى كرزخل أيكونن نابلي بتخد بنتصور عنقا يخوننا لنتي نتحسب وتبهيل إذا تبهلون خون زي كلن كبهال زي كبقون إيه بمبعد حلافنا تهوي عنقا يتكمل له قبل خلانه. He came to power. He's totally opposite to this term being, reported with some other, news outlets. 95% نقدنا إثيوبيا أتهون وزعان بجبتي زخيل. That's crazy. أزيع بهاجر بس أنا نشتي جاوي جبتي يخيدالو كنا متاي ربحة بجبتي كم استعرف جد مرداير اللي إثيوبيا جن أبز حلفة مس جبتون ري حدش نقوشة جيرا لا ديل ناتا حدش ديل جيرا مالو ديتيلز ناتو مس جزية غربالكم هاو. They're not even that much official or well-known media platform. So it's not an issue of availability. Ethiopia will never history doesn't tell us Ethiopia comes against any kind of peaceful environment. Will never be aggressive. So it's not an issue of availability, but Ethiopia doesn't make any kind of conflict with neighboring countries. And this government, the main policy is depending on neighbor relations, mutual goals, mutual relations. So تابلالو إذا ما رحنا تزيد من قصة زيادة بزخونة يكون تسلي بزخونة يكون conflict ويوقع غرغر زي ما رأيت أيقونن سلام أو من قدي negotiations بزن دناتات كفت عزفت المنقسين نابله نتي تبهله زي قدس قبول كم زي كونه يوزي زارب زلو نغطي. Martin, the US has recently lifted sanctions after concluding that Ethiopia is no longer engaging in a pattern of gross violations of human rights. Do you think that Abiy Ahmed would have made comments such as the ones that he has been reported to have made about the use of force if those sanctions had still been in place? No, it's a very good question. إثيوبيا أبز قرباوان أمريكا أبليها أجراتو زنبرت الجدا ناي 7 مسالات كمو قصة 7 مسالات زنبرة الجدا العلوم ملو سلزي من البعض أبي نزق عنقاز كم زيتات زرباك زارب زجمر زلو الجدا سلسلة على الديو ويس الجدا أنت زنبرة يرو كم زعينت عنقاطات كزارب مخالدو يرو مارتن بلاوتي حتى لو نسمعه. Especially as there are still many examples of gross human rights abuses by Ethiopia, which the United States certainly knows about. I mean, it is slightly odd because the Chinese have just renewed the rail connections with Djibouti, and they're pretty good now. And there's no reason why that shouldn't be developed. And as has been said, that the Eritrean ports of Assab and of Massawa are both available and could be used. And سنتاي بلالو بتي بحفشة كريه خلنا إثيوبيا تشاينا نتي من قد ناي ترين من قد كاب من قد جبتي نبتي أديس أبابا وين إثيوبيا نزلوا يحدي سمالو إذا نجارز أماي تجبر مهنات تشاينا مشكلة وجرات سريعة تشاينا نزل نجار أي مجبراتون إتي أجباب خيد كم تزلوا خيد تزي كون ويكا كم ز عينات من قد حساب تزلوا ويكا من قد نجبتي قطن تزي كون أماي تجبرن كلايما ودب عسبن ودب باتعسي نسرح سدلويو ويدما كفوت خوني خلينا إيرترا مسكالوت مس إثيوبيا لمسكال نخط قبل إثيوبيا بس ما قد نتبوتات تخط قبل لسي سأجاب كل وز غلا يكون لبلا أنت عملتين اسمع يسكت. The Lamu port in Kenya has been talked about, and the Ethiopians have put some money into that, and it's possible that they could get something in Sudan or even Somalia. So there are lots of options. But I mean, معك مرجعات هنا اللوميو أب كينيا سمعت تجمير نيريو أب السودان فتينهم نيريهم أب صومالي لاند ون أب صومال لاند تزاريبهم نيرهم أب صوماليا ون سلزي مرجعات اللوميو أب كم زعينت من قد كخدم زغل من قد كهلو أي تبعني يوم زبلو سلست يوم دبلوماسية كيلاتات مالتيو زي ما زي تعقداسي لحنجن بفلا بيرترا زيارة حتى يمكن سمعين حج. Afraid that Prime Minister Abiy tends to have these delusions of grandeur and make these strange statements. I mean, I don't know if you know, but he's just building himself a $10 billion palace. Why? The country doesn't need it. He doesn't need it. Why is he doing it? طيب لالو جي برايم مينستر أبي كم زي ناي حلمي أبي عين السلطات ناي إثيوبيا اللويو هذا كابونا أبنت ب$10 بليون بيت منقسي صرح له 10 بليون أزي أبي جنزبيو
عصرت كم كونتكست خلينا بالكم نتي عبي ديغان إثيوبيا أباي ديغاز بالوكا جيرز هو نوعه بحمش بليون يمسر هذا بس بعشرة بليون عبي بيت منقص مسرح نمنتاير لي حزب إثيوبيا نتا 10 بليون أب كهلب على كتكم اللي يخلم دي نابله كريتيكال ناتي بزوج زي كذا سمعين له مارتن بلاط مالتي. I have no idea. And And also he's talked about starting an Ethiopian navy. I mean, where's he going to put this? I was going to ask you, does this? كمون حيل بحرنا إثيوبيا نما مس فرنسا مس قالن يزرارب نيرو أبي نخو قبري يزقلو زقبر زلو زلزي أبنا الحلم عينات مدباتي اللويو يوزا سمع زلو مارتن بلاط. Talk of using force for port. I mean, obviously, Ethiopia needs a port for for economic reasons. But do you think that, in Abiy Ahmed's mind, that he has a view to restarting an Ethiopian navy? Well, yes, absolutely. That is exactly what he has said. And the French at one time said that they would help him to do this and would rebuild it. I mean, the port was started with the help of the British in what is now independent Eritrea. And they had, I think it was 3 or 4 bases there in the islands. It had in Assab and in Massawa. And Ethiopia had a pretty good little navy. I mean, it was... So, أبدا حلفة عمتات كنت سلسة عمت هون خونا بلان سوم عزنا برنا إثيوبيا حيل بحراك جمرو كتبرات خانان مس فرنسا وكتحجزهم بحيل بحري أن مقبار كتحجزهم خانات تزاريبان يرى كبدما قدم إيرترا هي تنصلت كلا وإيرترا نصنتا كيرخبت كلا إثيوبيا حيال زخنا حيل بحر كم زنبرا يزارب زلو. Very well run, and there was, unfortunately, when Eritrea became independent, they lost the base, so that went astray. But let's not forget that Assab has been used by foreign nations to project power. The Saudis and the UAE both used it during the war against the Houthi in Yemen. So it's not as if Eritrea is opposed to having foreign bases on its soil. It could be done, but you'd have to negotiate it. And saying you're going كمون تابلالو إيرترا ويكا ودب عسب بفلا إيرترا كالوت حيلتات ولا نخالم على نخد كملو أبونا يكونون مغنياتو أبتنا يمن زنبرة أجرجر ويزلون يجي أبزقوا جدا حنقين له السعوديان إمارات نت ودب عسب يتكملوا 5 نبرو زفلت كوينوس لذي إيرترا بس كالوت بس من قدك سما معامز خلو ودب عطايهم كالو نختبت أجمع كم زي بلا انتهي زيد النزلو بحيلو دو قليل كم زراب زيد اللمبر بس لما من قدي إيرترا إتبحري تعرف كم زلوا مس إثيوبيا لما بنيغوشيشن بسلام من قدي بردد قال لنا قال كم كم زخير إذا أنت تزلونس. going to use force is crazy. Kwaku, picking up on what Martin was saying just a few moments ago, where do you think that Ethiopia would be looking to build its port? In Eritrea and Djibouti? Of course, Djibouti has a virtual monopoly over maritime trade in the region, or this port in Somaliland, which geographically is closest to Addis. Would Berbera make sense from a strategic perspective? What are the ramifications for that, though, for Somalia and Eritrea if Ethiopia... So Ethiopia عند أفتق حيل بحري كتقوم تدليا أبي كتكبر تخيل عبد سوماليا بلوجيستكس ويكاب بحجرة بقربة تاريخية سوماليلاند وسومالي خوني خيلي ونادي سابا مالتيو بحفش عجن أبتن تخيل تايتس الواقع كل ويخل يزبل زلنا. Would it build this port in Somaliland? So Berbera makes sense because of proximity, but building there, it's a de facto recognition of the independence of Somaliland, and that's not good. That's not going to fly in the African Union. But the way to get around that is to work within IGAD, and so you probably have to solve the secession problem before Berbera becomes a real option, because you don't want Ethiopia going behind African Union and recognizing Somaliland whilst Somalia. So حركاتي مريج أنا ودب بقربة ترينايو أب بربر ويكا سوماليا كلتها تمكن ولا حركة فعلا من سومالي لاند زبال حوسي هجر عيناتهم كل زلهم يمكن بأفريقيا وحبرتهم بيوين كم هجر عبالنا تقولون كم سوماليا ينصوصر لذي إثيوبيا أبتبوتات إنك تسرح إن عرفتينا نتي تقبلنا نتنا international rules اللي تتعزلها أجمع كفترة خليو أكن بكمو أبكاله اللي متعوجن أبت إيجاد زبال organization ويكاتن هجرات إيجاد زبالة كينيا سوماليا إثيوبيا السودان إيرترا جلز ركبوا جبت زركبوا أبو زخونة نجار سمع بمفتار جل نجار كجبر متخالة يوم زبلوا زلوا مبزحتهم. Is still contesting that. And so Djibouti, I think Djibouti is the other place that, because it already has the logistics, it already has the relationship with Djibouti. I understand that the port fees are very high, but you negotiate, you talk.
about that. And if relations with Eritrea is getting better, Assab is also a possibility. It's close to central Ethiopia, where the industrial parks are. And so that's what you do. You don't threaten anybody. You don't make reckless statements that can reignite conflict in an already turbulent region. That helps nobody. So that's what I think they need to do. Sit down and renegotiate the port fees in Djibouti. Talk to Eritrea. Try and get access to the ports in Massawa and Assab. And then maybe look at the Lamu option. Bedora. So እንታይ ብላ ኣሎ ኣገዳሲ ቤዚ ብዙሕ ምርጫታት ኣለዎም ምስ ጅቡቲ ነቲ ዘሎ ኣዝዩ ክቡር ምዃኑ ፍሎት እዩ ግን ንዕኡ ነቲ ዋጋታት ክጎደሉ ዝኽእል ምዝርራብ ካብ ወፃኢ ናይ ምስ ኤርትራ ምዝርራብ ክልተ ወደባት ኣለዎ ኤርትራ ኣባቶም ምስ ኤርትራ ተዘራሪቦም ክግበር ይኽእል እዩ እንታይ ዘይድለ ዘሎ ግን ፈኸራን ብኣፍካ ብሓይልን ገለ ዝብል ቋንቋ ግን ነቲ ስራሕ ነቲ መንገዲ እቲ ዝዕንቅፍ እምበር ጠቓሚ ክኸውን ኣይክእልን እዩ ዝብል ዘሎ You really have to be careful how you do that, because that will be de facto recognition of a seceding country. Kamal, what do you, as a member of the Ethiopian parliament, make of these reports that Eritrea was offered a stake in Ethiopian Airlines in return for a deal over its port in Assab? I understand that deal is now off the table, but what do you make of the fact that it was even discussed? كمان تحسبوا يبلو له إيرتراسي ودبنا خطبان إثيوبيا ودب كتكام جن إيرترا أبتي أزيع عقود خونة إيرلاينز نا إيرترا نا إثيوبيان إيرلاينز بركك هلوا إذا حسب زي جوكا يلنجن كم حسب مقرابوس انتهى تبلو كم أكان ناي منجس إثيوبيا يبلو له نتي أبال بايتو. Well, I think I will speak of the situation from the Ethiopian side. You know, the fact that Ethiopia is not accessing to a port is both unfair and unfortunate. Ethiopia will do whatever is possible to the peaceful movement to access to a port. I see gas is speaking of options to the neighboring countries. So I'm very sure that the government will check on the other neighboring countries in any way that they can access to a very win relationship. The nation should that they can give anything we have from the country in return of accessing to a port. As the situation with Eritrea, what is the discussion, what is going on? I think they're very official, and which I can't have a word on it, but I'm pretty much sure that the government will do whatever is possible in a very peaceful manner to access the port. And it doesn't matter again from Eritrea or Somalia, or Djibouti. Like accessing the port is very. طيب لالو بنا إيرترا وجن كزاربا يكلنا بوجن إثيوبيا خريج الله وجن إثيوبيا ودب نختركب أفتق بحر نختركب كل زك على كتكبر كم تخيل يرداني سلزي مس إيرترا دي مس السودان دي مس جيبوتي دي مس صوماليا دي مس زيجد مس كينيا كل زك على غيره أفتق بحر نختركب ويكا رتعاوز خون واقع كفيلا خد كمان تغل أفتق موت بحري كتركب أكسب كندية قدر سنة كم زلو إثيوبيا زي من لاودما عزيز حزنن فير كم زي كونن النابلي زارب زلو لذي سلما قوتهم ردوي مهنياتو 15 مليون زبيسكا كتنا قدن كتعب مخاقو طبعا كعب زغلنا هالو كغلو بسنكتي أفتق بحر زلو تسقمات سددن كتملس زي مخالم أمخا صبغ زخونه زمدنا فتير كان كل خاج باخ غد بزقد بزي قدد منقدي كجبر نات خالو خلو كجبر زي ما خالو ايثيوبياوያን ፖለቲከኛታት ፍራስትሬት ክገብሮም ከም ዝኽእል ርዱ እዩ ምክንያቱ ኣፍደገ ባሕሪ ዘይብላ ኢትዮጵያ ጥራይ ኣይኮነም ብዙሓት ሃገራት እየን ዘለዋ ኣብ ዓለም ስዊስ ኣነ ዘለኹ ኣፍደገ ባሕሪ የብላን እቲ ፅቡቅ ነገር ግን ብየማናም ፀገማን ዘለዋ ሃገራት ክፉታት እየን ምስኣ ድግድን ክገብሩ ኣፍደገ ባሕሪ ክጥቀም ከምቲ ካልኦት ዝኸፍልዎ ዘለዋ ከፊላ ንክጥቀም መርሓባ ስለ ዝብልዋ ሓንቲ ሰከንድ እውን ኣብዚ እዋን እዚ ኣፍደገ ባሕሪ ዘይብልና ኢሎም ክዛረቡ ሰሚዐ ይፈልጥን ኣንቢበውና ይፈልጥን ስለዚ እቲ ንኢትዮጵያ ዝስምዖም ይስምዓኒ ንዓይውን ካበይ ከም ዝመፁ ዘለዎ ሲርዳእካይ ማለት እዩ given the situation where we are going. And the fact of about the Navy and everything, and also the Palestine Matthew LMA ships, let's have the fact, Ethiopia is in the verge of growth in a very world-class standard, like it's being very proactive, make sure that the nation states know things of one step ahead, to make sure that everything is in a world-class, be very proactive to whatever climate, to make sure that all infrastructure, security, and development are in a very world-class standard. And I don't see why that worries anyone of being proactive, whether it's the Navy or any other development. So I think they should be working in a very productive manner, and we should need to give the credit for being that the leading government. Martin, what do you make of those reports? أنت تبع لنا حيل بحر جلز بعلقن كم حجر متن زربوك رمنا سوري نورن كم حجر متن كم كالوت حجرات متن كله كبر تغل كبر كم تخل يجوز بالزلمة مثلاً. What's about the stake in Ethiopian Airlines being offered to Eritrea? And do you want to? You started to expand upon, or would you like to expand upon your thoughts about where Ethiopia would want to site this port? Well, I mean, I think if I was an Eritrean, I'd be delighted to have a stake in as successful a project as Ethiopian Airlines. It's one of the really successful airlines in Africa. Once it was, fighting with Kenyan Airlines, South African Airlines, but it's streets ahead of everybody else now. And it is fantastically well run. It certainly was until very recently. And let's see. I mean, I would be very happy to have that if I was an Eritrean, but I
So ሓደ ብዛዕባ መንግስቲ ኤርትራ ምስ ኢትዮጵያ ወደብ ንኽጥቀሙ መንግስቲ ኤርትራ ድማ 30% ብርኪ ኣብቲ ናይ ኢትዮጵያን ኤርላይንስ ክህልዎ ከመይ ትሪዮን ዝብሎ ክብልስ ከሎ ከመይ ኤርትራውን ተዝኾነ ኢራኔ ጽቡቕ ነገር ኮይኑ ተሰማዓኒ ምክንያቱ ኣዝዩ ሰክሰስፉሊ ብመንገዲ ኢትዮጵያ ዘይኮነስ ኢትዮጵያን ኤርላይንስ ብዓለም ደረጃ ሬኮግናይዝ ዝኾነ ኣብ ኣፍሪካ ናምበር 1 ኤርላይንስ እዩ ስለዚ ኣዝዩ መክሰብ ዘለዎ ኤርላይን እውን እዩ ፕሮፊታብል بصبغ ونران زقبر زنبري سلازي إيرترا أبو أكان تزلوا جرجفات أو محلوا مالتيو يزبل زلوا سلازي كم إيرترا وتزخون نيره حدا صبغ عند الجيرة مرا خوي بلالو نزاك فالزيا نغطس ولا كوا حدة مواد تدرنا نبروا حجاب أفريقيا زحية الإيرلاينسن زبلت مانجمنت زنبروا بسبب صغربا I would be surprised if Ethiopia was prepared to give it up. I mean, I still think that the port of Assab, which has been lying essentially unused since the border war in 1998 to 2000 with Eritrea. And all you have to do is basically rehabilitate it, send back the Ethiopians who used to live there and used to act as the stevedores and provide a lot of employment locally. It would be a great idea and it would earn money for the Eritreans. And there's one other thing, which is that there's a huge potash deposit on the border between Eritrea and Ethiopia in the Afar region. And there's no reason why that should not be developed. Now, the Chinese have taken a big stake in it. That would mean building another port, probably, because it's such a big problem. So, تابلالو أبدا very important بيزارب زلو حدا وده بعصب تاريخاوي تاريخ تارينا إثيوبيا تتكملوا نيرا ولا دهرنا تنتون وده بعصب إثيوبيا يزال الجنيرو سلزي الزبوت هذه ناس عايزلو سلزي سلمن تايمز إيرترا زمدنا دبلوماسيا أو غير كانتي وده بتكت تكملوا زي تخل مهنياتهم إثيوبيا زغربا زفلتون من قد نسيو سلزي إزي كجبروا زي كل من قد زلو أي مثلا يبلالو كله ما أبتي كبابي عصب ناي بوتاش عندنا عب بروجكت كم ترى بخم زلاتي دوبنا إيرترا إثيوبيا مالتي بوجن إيرترا يزلوجن تشاينا دمانة بروجكت أبو ساتف سلزلا حدش ودب كجبروا ومدب جرالة هنا عب بروجكت سلزخانة سلزي تشاينا نتمس جبتي تشاينا مس إثيوبيا عبي بيزنس ديل زلوايا بزح لك عن إثيوبيا لك حتى زلها بزح بروجكتات إثيوبيا تكبر زلها أبتح تعرضي بس جرا زلها عبي بارتنر بيزنس ناتها بس جبتي دم هذا same نتي من قد بعبرون سياسة حتى زلها سلزي مس جبتن مس إثيوبيا عبي زمدنا طلع تشاينا دم عب بتي ناي بوتاش عندنا ناي إيرترا تساتف تلا ودب كتهنس بدب تلوا عب سلسي نخلد ناي سلسي يرقعين مسكلتي عندما مس إيرترا بنك إيرترا ويكا بريزنت سياسة عب تشاينا خيدي زجبرو زمدنا زربان كلنا عب زغربارينا لنا سلسي نزا عب جمتي تيخا إزو كنتات زي تردادي خا حدا من قدي كبت حلو زخد أي مسلن زنفت وعم قاعد يتكلم زلوا I think it's very important نفسه كسب لما لازم كنتات زي أستقبل نخريه project. It's a 200-year project. So there are lots of things that they could cooperate on, but it does require talking, and waving a big stick and saying you're going to use force is not the way forward. You mentioned China, Martin. What about Gulf nations and their continuing engagement in the Horn of Africa? What does that mean for Ethiopia's plans? Well, it does mean that they are competitors, but I mean, they're competitors with everybody. The UAE has huge investments in a lot of the ports. For example, they had a big stake in Djibouti. They've got stakes in the Somali ports. And yes, of course, you've got to fight for your commercial rights, shall we say, within this. But I mean, they should be peaceful competitions, and there's no reason why the ports shouldn't be developed and should become very successful. I mean, the Horn of Africa has huge potential, but it does need to learn to live with itself in a peaceful way. And if that can happen, there's no reason why it shouldn't develop. بس كم خيتهم قال في السعودية يكون إمارات عبر بحلو ما بتبغى مس إثيوبيا خي اللوم دساتو ويكا وددر اللوم ده يبلنا وددر بس كل جزء يزلوا من الإمارات أبي إنفستمنت خمس اللوم أب جبتي أبتي ناي بربرون بزح إنفستمنت أبو دبات سلزلوم يس كوارا دريم قلت وددر ناي قدنا يكون أنا حتى تكتات له زلكا كارنا أفريقيا أبي potential زلوا بوتاي قلت تتعجب كم يجرك بحركة نبرتغل كم زلوا وتتاريخات قبلك كم يجرك ترددك نبرتغل زي كأدوات ما بزلا سايب لانو and become a real boon to the whole of Africa. Kwaku, as Martin was saying, that the region has huge potential. Is large-scale economic integration, do you think, a possibility in the near future, or a pipe dream? Can neighbouring nations benefit from Ethiopia's rapid economic growth riding on its coattails? Absolutely. And Ethiopia is the largest country over there, 120 million people expected to double in population in 30 years. The economy is growing. And because it needs its neighbors, because it doesn't have access to the sea, there is interdependence built into that relationship. And so with a little bit of creative thinking, you can have a regional economy that works for everybody. And they need to talk. And Ethiopia cannot be threatening anybody. It already has problems. It's very, very important. أبزاري ونفسه كسب كنت أزل نود مزيان. طيب لالو أتي إيكونومي إنتجريت تزغون حبابيروك سر تزغل ويكا حبراوي إيكونومي تزغل بنيرم
ربحة محل ودون تكبابي بلولو يس تحتكم عينة تاي بلولو تتملسغ إثيوبيا 110 مليون حزب زلوا يا بثلاث عمد ما دبل كونز خلص حزبي إيكونومينا تزعب زل حزبي بخلا زربا أبتك عزل لو كلنا هجرتنا أشتين في اللعب على إرترا ريخ عزين أشتي بزوج أجت زلوانين تعرف دقة بحرك إن من تاكل اليوم إن إثيوبيا بجمد بمتاو إرترا استراتيجيكلي تزبلت ربحاناتها نقول لك دفاع إثيوبيا زلوا ديلس إثيوبيا زلوا سممة إثيوبيا زلوا زندنا أجد سنة كلوي مهنياتو جب أتي بس إثيوبيا نابز حمس كده تو وده بجيب بتون كأكل هيكونه سلزي إيرترا استراتيجيكلي تزبلت الربحة كله عزق الحجرية مرحلتنا إيرترا بوليتيكيين إيرترا نسوا كنا تعتز أمبيبون يعني بليجن كم يجرون نسوا كنا تعتز إن ربحنا إيرترا كخير ويقولوا أتأكد تاسي سرحان اليوم خونز اللوسيو عصرت جزء ناي تجابون ناي هاللخن منفس قريفكا بديبلوماسيا ومن قدي نهاجر كربع بزغل نهاجر بزغل نقرب بتخدمه كربع بزغل من قدي كجبروا لزغل creative thinking تزهلو تزبلت مفتاحين إثيوبيا ترى يكونش نقولن بفلاي دمان إيرترا تزبلت عند إيو خونز خد problems with Egypt over the dam. It doesn't need any more conflict. And so regional organizations like, IGAD needs to get involved. They've been talking a lot about promoting regional trade, the Africa Continental Free Trade Area initiatives. Everybody talks about promoting intra-African trade. This is a golden opportunity to solve problems and create jobs for everybody in the region. And everybody can benefit if they work together. So no, we don't need threats. We don't need conflict. All right, Kwaku, if we assume for a moment that his comments were directed at a domestic audience, they weren't for international consumption. You mentioned tension with Egypt. Do you think that Abiy Ahmed is the man to, while his plans are perhaps necessary as far as economic growth in Ethiopia is concerned, do you think that Abiy Ahmed is the man who can negotiate a deal, the right deal for Ethiopia and the region? Well, he did win a Nobel Peace Prize, so I hope that he can make peace again. He's made peace with neighbors before. He made peace with Eritrea. He made peace with Sudan. He made peace with Djibouti. So he can do so again. And I hope that people in his party at home are encouraging him to seek cooperation. And also, remember he made. دايما حتيتو مستي بفلاي إثيوبيا مسجبت زلوا تنشنس نايت ديجا نايل من قدن نسكا نحلو كالو جنبار كفيتا ناخد كيس زلو ريسك أزيو عبينة هاجر جن كابا قصيرة جازتني دما مستني جبت بزبال كمان قدي أبيسي كمراحي نزل كنا تعتزب سلامة من قد فتح قصن زخن مراحي ده تبلوي اللي حتى له نسلما of course نوبل برايس كوست كلوكو مسير ترى سلام سلس جبري مسودان سلام سلس جبري مسكين مسكالو سلام سلس جبري نيرو سلزي سلام نايم باك لسال لو يجيريك المحجي سلزي كجبرو أيكل إنه أي بالنيبل. Made this statement in front of investors. No foreign investor wants to move to a region where there's conflict. And so this is one of the ways to scale off that foreign direct investment. He needs to stop that talk and figure out how to make peace. And I think that because he's made peace in the past, he can do so again. Maxime, would you agree with that? تزاجرم دما نينفسترس يو أفضل بحرنا خنركب ويب سلامي ويب بحيلي زبليرو أنا ينفستر يحيلن تتصابون وجن أبزخنا لبوتها جنزب ينفستر قبل تخلك هدم تزاي كوينو سلازي ينفستر كسحب إيكونوميك كسحب تدلن تخينك بيزنس كسحب تدلن تخينك أنا يوجن وأنا حيلن زبل كتات فويز لك حيلي وجا أبزلوا زخون عينة ينفستر يلهم بجاك أصوار الشيء تزاي كوينو. Oh, absolutely. And I mean, one of the interesting things is actually the relationship with Egypt has now improved. They have agreed to find some way of dealing with the key issue, which is the Grand Renaissance Dam, which was built on the Blue Nile, and which the Egyptians and the Sudanese were very worried about. But it's only a hydroelectric dam. It's not going to use the water for Ethiopian irrigation. So the Egyptians now seem to be a bit more happy about it. And it's going to produce a lot of electricity, some of which will be available in Sudan, maybe further afield. And so you begin to see an alternative for Ethiopia where it ties into the region, develops the region. يس مالت عقمنا سلام كبار تخلوا لنا بنتنا مسجبت الزنبرة تتصابوتات زحلي لله مخنياتو ترى دا اليوم أبقى كفالات تسمع معمار السدما التديقة نهيدروليتريك باور تراي كنتو كملوا سلطة هنا حنسا مسمله نيريجيشن نقلت سلطة كملوا تمايك قد لا يكون سلطة جبت عوين لما رجونا تيبوا مع لوزي سلازي تي إلكتريك أو كهون زخل دمان وبرابطي السودان خالوتون كجلجل زخلي سلازي التناي سلام عوام من قد مفتحسي الليو works with the region and is a dynamo for growth, and that is certainly a possibility. But one of the big problems is that one of the neighbors in Eritrea, President Isaias, is very unpredictable, and you can never be sure when he's going to stir up conflict again. So it's a tough region, hard to work in, but it can be done. And Ethiopia, could be a bastion of both development and peace if it's led in the right way. But I come back, Martin, to my very first question, the question I asked some 25 minutes ago about whether the Prime Minister should be taken seriously. Here, obviously not.
Well, you always have to take a prime minister seriously, but I would always judge people more by their actions than by their words. Let's not forget that when they fomented a war against Tigray, they plotted it for 2 years. It was a 2-year preparation by Ethiopia and Eritrea to attack Tigray. They never mentioned it. So let's look at the actions rather than the words. Okay. There, gentlemen, I'm afraid we have to end it. Many So እንታይ ብላሎ ኣብዚያ ምናልባት ክሰምዓ ኣብሲ በቱ ዝብሎ ዘሎ ዘረቡሲ ክእመን ዝኽእል ዓይነት ፕራይም ሚኒስተር ዲብለሎ ኢሉ ሓቲትወት ጋዜጠኛ የስ ፕራይም ሚኒስተር ስለዝኾነ ግድን ክእመን ዘለዎ እዩ ብሓፈሻ ግን ካብ ዘረቡ ዘይኮነ ብተግባሩ ይኻንሰብ ክተቀነ ዘለካ ንዑ ድማ ይብላሎ ስለዚ ክንርስዖ ዘይብልና ንትግራይ ከጥቅዕዋ ኤርትራን ኣቢን ኢሳያስን ወይ ፕሬዚደንት ኤርትራን ፕራይም ሚኒስተር ኣቢን ንኽልተ ዓመት እዮም ፕላን ገይሮም ኣብ ኣፎም ብጭቕ ከየበለ ኢሉ ስለዚ እቲ ዝዛረብዎ ዘሎ ንነዊሕ ፕላን ኣቢስ ንነዊሕ ፕላን ገይሩ ካርም ዝኽእል ምዃኑ ምፍላጥን ምሕሳብን የድሊ ስለዚ ተዘረባት ተዘሪቡ ፕላን ክህሉ ከም ዝኽእል እውን ምሕሳብ ነቲ ዘረባት ራዩልካ ንዕርካ ዝኽየዱ ኣይኮነን ይብላሎ ስለዚ እዚ ጉዳይ እዚ ኣይ ሆፕ ኣፍሪካ ቁርብትለይ ኣብ ውግን ወረውግን ዝኸዱ ካልእ ሰላማዊ መንገዲ ገይሮም መፍትሒ ክረኽቡሉ እንተዝፍትኑ ነይሮም ዝበለፀ ኮይኑ ይስምዓኒ ከም ዘሎ ግን እቲ ኩነታት እዚ ከም ዘሎ ምፍላጥን ምግንዛብን ከድልዩ ናይ ሎሚ ኣርስቲ ኣብዚ ክንውዲና ናትኩም ርእቶ ናትኩም ሓሳባት ዝኾነ ተወሳኺ ወይ ከዓ ከም ናይዚ ተወሳኺ ተረፈ እንተሎ ኣብ ኮሜንት ሰክሽን ወይ ከዓ ብፕራይቬት ስለድብለይ ካልእ ዝኾነ ክገብረሉ ክፍትን ናይ ሎሚ ኣርስቲ ኣብዚ ክውዲ ኣብ ካልእ ክሳብ ንራኸብ ተፅብቑ ቻው እዚ ምኽሪ እዚ ነቶም ቁጠባዊ ሂወትኩም ክትቅይሩ ንትደልዩ እዩ መጀመርያ ንገንዘብን ንቁጠባን ክንርድኦ ክንክእል ኣለና ምክንያቱ ኣብ ዘይርዳእና ኣብ ዘይንፈልጦ ክንዕወት ስለ ዘይንኽእል ካልኣይ ከምቶም ዕውታት ናይ ቁጠባ ናይ ገንዘብን ከምኣቶም ፈሊጥና ከምቲ ንሶም ኢንቨስት ዝገብርዎ ዘሎ ኣብቲ ሴክተር ንሶም ኢንቨስት ዝገብርዎ ዘሎ ክንገብር ኣለና ሳልሳይ ዕውታት ናይ ቁጠባ ጠጠዋ ይብሉን እዮም ይኣኽለና ይብሉን እዮም ንሕና ድማ ከምኣቶም ቀሲልና ኣብ ሓደሽቲ ሴክተራትን ኣብቲ ናይ ቀደም ሴክተራትን ኢንቨስት እናገበርና ክንከይድ ኣለና ነዚ ኩሉ ክሕግዘኩም ዝኽእል ብፍልጠት ይኹን ብተግባር ኮርሳት ኣለና ኣብ ኩሉ መዳይ ናይ ሂወት ፈሊጥኩም ስጉምቲ ንኽትወስዱ ድማ ክሕግዘኩም እዩ ተጠቐሙሉ ክብለኩም ይደሊ ቴንክ ዩ ቨሪ ማች